1 minute lea ua tea nei le itula e 5. Ia foi vaega o le tautua a le EFKS TV, le maimoa mai o le tatou atunuu. Auina tusa atu tatou lelei o le sulu lama. Ia, aua foi le maimoa mai o le tatou atunuu e le gata i Samoa nei faapea foi atunuu e mamao. Le afiafi lenei o le Aso Gafua, ia, o lea foi ua maafatasi ma le susuga i le feau ia Taumate, ia, aua le faatautaiga o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia i lau susuga i le feau. Soifua manuia Tapuala i lenei vaega o le afiafi, tatou mafutaga foi i le tatou polokalame Sula Rum, pei ona masani ai i lea afiafi ma lea afiafi. Tatou te taufai faamalo ma faatalofa i le alofaiva o le atunuu i feau ma galuega o lenei aso, aemaise le amataga o lenei vaiaso. Manaia. Taua tele foi ua le faatasi mai le susuga a Semau ona o lo o i nisi o tofiga a le Ekalesia. Faamalo atu ai la i le pulega lea, Malu, Matagaluega a Malu. Malu i Sisifo. Ia, o lo o faataunuuina le latou tofiga i le potopotoga i le afiafi nei. Ia, o le ala le faatasi mai na, o lea ua maua le avanoa i le susuga i le faifeau o lo o nafa ma le makete o le tatou televise, ia, ma te faatautai ai le tatou polokalame o le sulu aulama. Faafeiloai atu, Samoa, oe lea ua maua mai le tatou polokalame le amataga o feau ma galuega i lenei vaiaso. Toe pau nei o le aso taumate, ia, taeao loa le aso mulimuli o le masina ia o Me. Masina lona lima. Io. Tatou sauni foi lea ia faafeiloai le masina lona ono. Ia, ma le afa o le tausaga. Ma afa o le tausaga. Ia, ma le tutoatasi. Io, ia le aso Lulu. Aso Lulu. Aua o lea ua silasila atu i le fua lea o tatua. Ia, o le 60 tausaga. Ia, ou te le iloa po o ai se isi o le tatou aufaigaluega ua 60. Ia, ai ana o le uso ia Faatautaulata ia, ou te iloa e ailoga e lata. Faatama i Semau. I, le susuga ia Semau. Ia, ae o le, pei o lea tau vaai foi lele i foliga o le tagata 60. Aua ou te iloa le isi au 60, ia ua nofo fale. O le isi 60, ia, o lo o maua lava le malosi e feoai ai i feau ma galuega. Ia, a o le isi 60, sole, e pei lava faatoa 21. Ah. Tagata foi e galulue. Ia, aua o lou toeaina, si ou toa. Ia, e tasi le tausaga, e tasi lona tausaga ae tutoatasi loa sa. Oh. Ia, o lona uiga o le vaitaimi la. 61 la nei la ua i ai le faifeau. Ah. Ia, o le vaaiga la lena i le tulaga ua i ai le 60. Ia, ae faamalo atu ai, faamalo atu i le tapuaiga a le Ekalesia, ia, mai taitai o Ekalesia Kerisiano i totonu o si o tatou atunuu, ia, faafeiloai atu i le maimoa mai lenei afiafi. Faatalofa atu ai i tama o le Ekalesia, aemaise o ia susuga i toeaina, taitai o le Komiti, aemaise foi o le Laulaufono o le Komiti o le Fonotele o le Ekalesia Aoao. Faamalo atu ai i lau susuga i le Taitaifono, le Sui Taitaifono, ia faapea foi le lau susuga i le Teutupe, faapea foi le susuga i le Failautusi Aoao o le Ekalesia Faalapotopotoga Kerisiano Samoa Samoa nei, faapea foi atunuu e mamao. Malo lava le soifua manuia. Ae le gata i lea, o le faamalo i susuga i faafeagaiga i fatafaitaulaga taitasi i totonu o si o tatou atunuu, i Ekalesia taitasi, malo lava le faatoatoa i lenei aso, outou ia o lo o faanonomanu ma tapuaia le alofaiva o le atunuu, le aufaitatalo, ia, a o alofaiva o le atunuu, ia malo le soifua manuia. Faafeiloai atu i lenei taeao, o i lenei afiafi, ia, i le afiafi o le Aso Gafua, ia, mai le totonu o le tatou Ofisa Tutotonu nei, ia, malo le soifua manuia. Ia, afe ane foi le ma faamalo i nai o tatou matua penisione, latou ua malolo ma mapu mai le feau ma le galuega, ia, i so o se fatafaitaulaga, ia, malo le nofo tatalo. Manatu lava o lo outou faia pea ma faaauauina lea auaunaga taua, ia, o le talosia o le Ekalesia ma talosia le atunuu i o latou faiva alofilima. Faamalo atu i le tapuaiga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia, lau Afioga i le Tuiaana, ia, ma lau Masiofo, faapea foi Sui o le Fono a Sui Tofia. Faafeiloai atu foi ma faamalo atu i le soifua galulue, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta filifilia, Sui Palemia, ia, aemaise lava foi o le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fonousu. Tainane foi le la itu i le Faamasinoga, Faamasino Sili ma le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia, ma le mamalu o le Ofisa o le Faamasinoga, faamalo fai o le faiva, malo le pale, ia, malo foi le tauatai. Tatou vaavaai taumate i le vave o le taimi. Ia vaai lea ua afiafi foi le Aso Gafua latou. Ia, ae pei e le i i ai se Aso Sa ananafi. Ioe. Ia ma le la weekend ua maea atu. Ia, a o lea ua tatou oo i le isi vaiaso. Mo'i lelei. Ia, ma o lea ua tatou faasologa malie atu lava ina faamaea atu le masina lona lima o lenei tausaga. Faafeiloai i paaga masani a le tatou televise, e le gata i Samoa nei, ae faapea foi i atunuu e mamao, i latou o lo o tuu mai o latou alofaaga, o faamanuiaga, ia, ma tuu mai foi ia le faamalo. Faafetai tele i lo outou amanaia o se auaunaga ma le tautua a le EFKS TV. Taumate, e lagona foi le agaga faafetai i nai a tatou paaga o lo o lagolagoina lenei polokalama, ia e pei ona i ai le SA3 lea. A. Tautua le MCIL, ia po o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Ia faapea foi le auaunaga a le kamupani a le SOS ua iloa i totonu o si o tatou atunuu. Mo. Ia faapea foi le auaunaga ia a le Papa's Instant Coco, ia po o le Coco Samoa, Susuga i le Toeaina Penisione Malolo. Ia, paaga agalelei o le tatou polokalame ua mafai ai ona uiga tuusao atu i lou maota ma lou laoa. Ia, faatalofa atu ai i lenei lenei afiafi, ia malo le soifua manuia pei ona saunoa le Susuga ia Tapuala, malo le pale i lenei aso i feau ma galuega, o le a lava le faiva sa aga i ai le tatou atunuu i lenei aso, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ma faafeiloai atu i nai o tatou matua, nai o tatou tina ma tama matutua, e le gata o maota ma laoa, ae faapea foi ai o Mapuifagalele. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei afiafi. Faafetai, faafetai le tatalo. O lo o manuia le tatou alaata ma ana feau ma galuega o le amataga o lenei vaiaso. Ia, o le tatalo lava, ia maua nisi aso se tele, ia maua foi lo outou malosi, ia e faaauauina ai pea la outou tatalo ina ia manuia Samoa ma ana feau. Faamalo atu i le pule mamalu a alii ma faipule, tonu afioaga ma alaalafaga, faletua ma tausi o saoao ma tamaitai, ia, seia oo lava i le malosi o le nuu, tainane o taupulega talavou, ia o nai a tatou alo ma fanau iti, faamalo atu le onosai, malo foi le faatoatoa i lenei aso gafua. Ia, aua e i ai nisi o aoga o lea na ae i le aso, a, e ae isi vasega, ia, o nisi aoga, ia faatoa ae nisi vasega i le aso Lulu, ia faasolo atu ai i le faaiuga o le vaiaso. Faamalo atu ai la i nai faiaoga, o le latou galuega fita o lo o feagai ai, ia e le gata o le tapenaga o lesona ma tulaga faapena mo fanau, ia a o le feagai foi ma faafitauli o lenei taimi. Ia aua o lea ua feutai uma le tele o mataupu. O le uiga o le faamatalaga, manatua o lea ua uma ona faataoto le curriculum o lenei tausaga. O la la ua tuli tamoe, ia mautinoa e uma le silapasi e le i uma le tausaga. Ah. Ia le gata i lea, o la ua toe amata mai le amataga o le tausaga. Ia ae sao. Ia aua e i ai Ua galo uma le tele o mea. Ua afa le tausaga o galuega faleaoga. Ee. Ia matua galo lava i le tamaitiiti lea. Ah, ia o la ua toe amata mai le amataga. Ia pei ona e saunoa, ia o la ua tuli tamoe. Ia. Ia e taua le faalogo totoa o le fanau. A ua omai loa i le aoga taumafai e puepue maua. Ia aua e le mafai ona faataunuuina le silapasi, ia pe a le galulue faatasi le faiaoga ma lana vasega. Tau lava i alo ma fanau ona talia se tatou tala, e le gata ia i tatou faapea foi nai o latou tuaa, faiaoga, o faifeau. Aua foi o lea ua tatou foi mai ai i le laasaga lea e i ai latou. O le mea lava lea o lea e galo i le tamaitiiti, faapea lava ia e tatou te le i aooga foi. Lea la ua tatou iloa ma tatou manino i le tele o faafitauli ma le lavelave na tatou ui mai ai, e afua ai ona avatu se tatou tuualalo. Toaga e fai meaaoga, ia, aua le fiafia e tietie pasi, ia, ma aua le fiafia e sikipi vasega. Ia sa ta tietie pasi foi, ia, ia taua, ia, lea ta te iloa ai le leaga o le tietie pasi. Ia, e sa tietie pasi pe a alu i le fale. Ae o le mea foi lele o le le alu lelei i le fale, ia, ua alu le vaiaso alu atu i o sau, ae le alu lelei i le fale. Ae pei o le tulaga lena, ia, lea foi tatou te vaai ai i lenei vaitau. Faamalo foi ia i latou o lo o nofo toatasi. E le faigofie. E le faigofie le aitaumalele mai o le toalua i atunuu. Ia, a le i nei. Tautala tuu mai ala pe faapea o la e alu i galuega faavaitaimi, aua e mautinoa e toe foi mai. Ae afai o la ua nofo mau, ia, e tatou te le o mailoa po o le mea ua toe fai se toalua i o, a. Ia, ae o tulaga uma lava na e tatou te faamalo, aua e le faigofie. Ioe, ae faafetai le lototele. Ioe. Faafetai le onosai. Aua e leai se loko e faia i ai, a. Ioe, aua ua tatou vaai i lenei vaitau, tele lava mea ua tutupu solo. Tele lava foi latou e sese ai faaiuga i mea nei, ia ae o le tumau le faatuatua. A. Po o le a foi le lavelave ma le tele o le gaosa, ia aua ne i maluelue lou talitonuga, ia, aua o lea foi e vaavaai atu i luga o le upega tafailagi, ia ua tele foi mea ua tutupu. Ia ae malo, o taimi ma aso faapenei, fai mai upu a toeaiina e iloa ai le tautai e matapalapala. O le uiga o lena faamatalaga, po o le a le palapala o le sami e maua ana i'a. A, po o le a le tele o le lavelave, e maua lona filemu, maua ona manatu. A, o na manatu e fausia ai lona tagata ina ia aua ne i agasala ai. A. Ae le o le i'a. Ae le o le maua saga i'a la. Luga o le upega tafailagi ina ia tatou paaga, aemaise i latou o lea ua maua mai le tatou polokalama o lenei afiafi. Ia manatu lava foi o lena ua i outou alofaaga, e ao foi ona faailo aua le nofo silafia, tainane o le maimo mai, ia, i itu e fia o le lalolagi. Pei la ona i ai le susuga ia Ioasa Isaako, malo lava i lua susuga alofaaga mo aiga i nei i Afu ma Satuiatua i Savaii, aemaise si o matou aiga i Pagopago o feagai ma le faiva o le tapuaiga, a o matou alofaiva i feau ma galuega o le po i le Starkist, ia, eva atu i nei Pagopago, manuia le afiafi. Lea mafuta mai ia Kuini Nanai Osa Malaki, ia, ma faamanuiaga mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai le mafuta mai. Ia, o lima limamea Nehemia 5, soifua manuia ia lua susuga i lenei afiafi Tapuala ma le lua vaa selua matagofie le polokalame. Malo lava le tautua, alofa atu ma auai atu nei Melepone i Ausetalia, faamanuia le Atua. Faafetai. Ia, maua mai e Fatu ma Pusia le, le asi, ia le tatou sulu aulama i lenei foi afiafi. E tu mai lona fatu lena e. Ah. Peti Maratiai, soifua manuia ia aulua susuga, manuia le polokalame o lenei afiafi, alofa atu, faafetai. Io o Mataio, ah, manuia le polokalame, ia ma le fatu mumu. Ia, Faafetai. Kua kele am kai kusa le ngol tangata lena. Ah. Pine Vaifale, soifua manuia le lua vaa seelua. Tapuala ma lou sa-tau, manuia laasaga uma o le afiafi. Ia alofa atu mai Sini Ausetalia. Afiafi, Ieremia Ioane, malo i lou susuga i lenei afiafi. Ia mafuta atu i nei nei afu i Savaii le tina ia Amio ma le fanau. Manuia lava le afiafi i lou susuga. Faafetai le mafuta mai Alofa Ieremia. atu Amio, o le tina faapea foi le susuga ia Ieremia ma le aiga. Maima Faatoga, Ia, malo i a lua susuga mo le atu alofaaga i si ou aiga i Pata Falelatai, i uso ma tuagane ma fanau, alofa atu foi mo oulua, malo le faamalolosi, ia malo foi le tautua atunuu, alofa atu i a lua susuga, faafetai. Ia o loto laufili, ia ma fatu mumu e tolu, ia a tolu, ia o le numera atoa lou numera, faafetai. Selema, Faatalofa atu i susuga ia manuia le polokalame o lenei afiafi faafetai. Malo faafetai. Esther Samaeli, soifua manuia i a oulua susuga, matagofie le polokalame. Faiupu Foilefutu, faatalofa atu polokalame alofaaga mai Djibouti, Aferika. Oi sole. O lea ua tea le 7 i le taeao o le Aso Gafua ia matou. Ia o Betty Maratia i Tuitea, galo ia tatou fanau na muamua tatou aoga ia i latou aea Tapuala, sa tatou tietie solofanua instead of pasi, manuia le afiafi ma alofa atu. Fuelafo, soifua manuia i lua susuga manuia le polokalame ma le taulogologo i si o tatou atunuu, faamanuia atu foi le Atua alofaaga mai Kalifonia. Ia na e mafuta mai ia Leaupepe Frost, soifua manuia from Roscoe i Aukilani. Malo faafetai. Loto Laulii, ia, ma Salapu Asalele. So ia ke lua faaoogo le au kauapu. Ia, alofa atu io. Malo faafetai. Ia Muelu Okesene, manuia le polokalame from Christchurch, New Zealand. Sesa Vaeafe Foa, manuia le polokalame, manuia lenei aso. Faafetai. Ia na e mafuta mai foi Mataio, manuia tele le polokalame, God bless you too, faafetai le mafuta mai. Maele Tuimaseve, malo lava le faamalosi a lua susuga, faasalalau alofa atu mai Brisbane, Ausetalia. Ia, Mike Magele, malo le soifua manuia i lau susuga alofaaga mai Penrith i Sini Ausetalia. Ia, o le tagata lenei o Palisto Mataio, a, Pelenatete Vailaau Mataio Alofatele Mo, o ia o Vailaau, Pelenatete, a. Ia, o Pologa Felise, soifua manuia i lau susuga ma atagofie le polokalame, alofa moolua, alofa atu foi mo si o matou nuu o Faleapuna. Malo faafetai. E Malainuuese, malo le tautua atunuu ia ulua susuga, Momoli atu alofaaga mo aiga uma lava i tafa e fia o le kelope, aemaise lava lua susuga o la e matamata mai Hastings, totonu o le Malo tele o Niu Sila. Ia, o Molesi Sagapolutele, soifua manuia i lau susuga Sa Selua, Rev ma Tapuala mafuta atu, ia auai o lo malolo, o lo malolo o le Sapatu paia o le Le alofa o le Atua. Sa foi ua lasane ia latou. E, Hawaii. Hawaii ma Amerika Samoa faapea foi ia le Malo tele. Ia, malo faafetai. E tatou Andrew Saifoloi po o ai lea na tau maua mai le tatou polokalame. Ia, a o lea ua, ia, toe faasolomuli atu, ia, atonu o se taimi ona fofogaina lea aua le faafofoga mau a lo tatou atunuu. 18 minute ua tea nei le itula e 5. Ia, a o tatou i lenei vaiaso, le vaiaso lenei e faamanatu ai le 60 tausaga taumate, ia, o le tatou tutoatasi. Na i ai se savali o le fuaga misi a oe talu na e aoga? Leai. Alu ai savali uma, a. Ia, ua manaia lena. A. E i ai la suiga o le tausaga lenei. Io. O le tausaga lenei la ua tau faalogologo atu e na o tai ulu o aoga. E o e ave le fua a le aoga, ia ae le o uma le aoga. Ae pei o le manaia o le mea lea sa i ai, ia, e le gata ina o uma le aoga, ae feiloai foi ma tama ma teine tuai. O asosi foi ia sa aotauina i aoga. I vasega taitasi. Ioe. Ia, ae pei la o le polokalame lena i lau faalogologo atu, ia, o lona uiga e, ona o le vaavaaiga foi lea e le gata o lea o le a faatino lava le fua a le tele nai itumalo alii taumate lea ua a faailoa mai. Ia e le gata o Manono. I. Ia faapea foi ia Salafai. I. Ia aemaise foi o nuu tua i I Tumua nei. A. Nei. Manaia tele. Ia, latou tapenaga mo le Aso Lulu. Ia, o le manaia o le le faaututaga loloto lea ua i ai i le taimi lenei i le tatou 60 tausaga, e tapena e nuu ma afioaga a latou Faamoemoe. Faamoemoe. Lagona foi ia ma e faamanatu i totonu o nuu ma afioaga, ia ae le i alo mai i le faamanuiaga i le alo ia i totonu o si o tatou atunuu, ia pei o le Aso Lulu lava ia e ta loa le 7. Fai sauniga. Fai le sauniga, ia tala loa le avanoa mo. O le vaavaai atu i le polokalame a le Komiti, o le taimi foi lea o le teuila, lea o le a fai ai tuuga vaa, fai ai pese faaleaganuu, a, lona uiga o lea se i taumafai e ia tuu se taimi e tapena ai itumalo ma nuu, la e valaaulia, a. Ae pei o le vaiaso lava ia lenei, ia lea pei ua e saunoa, ia, o le a lava le tapenaga ua i ai ia nuu, ia tatou ia i ai. A, ae ou te iloa lava e au, o lea ou te faalogologo atu i le tele o afioaga, o lea e fai a latou sisigafua. O le manaia o le vaega lea, ia, o lea na e taua lau susuga i le faifeau, lagona uma e tagata uma, o le sisigafua le mea lea e fai. Aua o le tele o tausaga, na o e lava e o i Tiafau e latou te lagona, o le sisigafua le mea lea e fai. A, ia, a o le isi lalolagi, Ia e fai lava le mea e loto i ai le tama a le loomatua ia. O le manaia lena o lea ua i ai i lenei vaitau, po o lenei tausaga i le faamanatuina o le 60 tausaga. Ia, aua e 5 nuu ia sa valaau mai. Io! I le aso. Fesootai mai. Ia ma tau mai foi lava le latou polokalame, e ta le 7 sisi loa le fua. Ia o lona uiga, afai e 7 nuu i totonu o le itumalo, e 7 foi fua la e sisi. O isi itumalo e pe ala tuufaatasi i le nuu e tasi. O nisi itumalo, ia, o lo o tuufaatasi ekalesia. O nisi itumalo, ia, o sosaiete ma mafutaga faapena. O le itu taua, o le tatou lagona faatasi, ia, o le 60 tausaga talu ona faasaoloto mai tatou mai pulega, ia, a tamapai. Ia, aua e la ua 60 tausaga talu ona tutoatasi ia si o tatou atunuu, ae i ai lava le isi nuu ma le isi afioaga i totonu o Samoa e le i faafiafia i le Ioe, i le fua, e sao oe. A o le manaia lea, ia. O le latou lava lea taimi. pe le o mai ai i Apia, a o la e faafiafia i tua i nuu ma afioaga. O le manaia ia o le vala lea ua e saunoa i ai. Ia, ma le isi la itu, e i ai le tagata e le i oo mai lava i Apia. E le i oo foi i Tiafau i le mea e sese ai le fua. A o le a aoga le tuu atu i tua ma tala i tua le faalau o le polokalame, ia, o le a sua ane lava ma pe tutu lava i lalo i le fai po o lalo i le ulu, a o la e vaavaai atu o la e sisi ane le fua. O Faleu i Manono sa valaau mai ananei. Ia o le latou polokalame, ta le 7 ia ua sisi le fua ma fai le latou faigalotu, sosoo atu ai loa ma taaloga. O la e fai i Ekalesia, aua na lua lava Ekalesia i Faleu, o le Metotisi ma le EFKS. Ma le EFKS. Ia, soe loa laia ma uma loa ia taaloga, so ma faafiafiaga, ia ae faaiu i le tugavaa. E fai ai lava latou. E fai ai lava latou. Ua manaia. Manaia la e taamilo i le motu. Toto'o ai lea po o ai e muamua so'o ai lana taamilosaga. Ae ana fai foi la se tugavaa i le vaa o Polima ma Manono. O le matua tele lava o vaa naunau i Polima. Ia, ae o le tulaga lena e pei ona i ai tapenaga a nisi o itumalo, aemaise nisi o afioaga o lea o lo o latou faataua ia le aso fanau o lo tatou Malo, o lo tatou atunuu. Aua o le 60 tausaga, e le o se mea na o le FAST. O le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. O lona uiga, e taua ia tatou lagona uma le taua o lenei aso. Ia, o le tuualalo foi lena ma le taufagu o le tatou kalava e tuu atu i ou tafatafa, ia, le pule malu alii ma faipule faapea foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, aua lea faamoemoe tau, aemaise lava ia itumalo ma nuu i tua. Ia, aua e pei o tatou taulaga, o lea e lalata i Tiafau. Atonu e, o le a le paotia ai ia nofoaga i le tu taulaga, a o le a agai lava i Tiafau i latou e o lea e lalata i ai. Ae o le vaeluaga la i le po, po a taeao, tusa e faapenei a taeao la e tapena i le po. Ta 32, o le a faaee ai sailini, tata logo, e faailoa atu ai ia Samoa ma lona siosiomaga, ua aulia lona 60 tausaga. Lea la e tuusao ai le tatou polokalame. Tatou te feoai i lena po. E le o se au tufa meaalofa. Te lua ola ma sema. A foi o maua e nofo i le ofisa. Ae o le au pueata, a. Ia ma le isi vaega e o i tua. Le matau atu luga o upega tafailagi o le aso le fai ai le faataitaiga Nei le fa. Tamaitai mamalu o le Malo. Ana le la le fa. Ia le faataitai ai ia fana ia ia manaia o lea ua ta te le i toe faalogo ai faipua leoleo. Ia. Aua sa i ai le taimi lea sa i Aso Gafua taitasi. E le o toe faia foi lena mea. Ae o le manaia, ia ou te le mailoa pe faataga ai ni fana ofe pe a. Ae o le mea sao lava ia, ia o le po lea i le vaeluaga, ia aua e tau ia le po o le vaeluaga. Aua o lea e vaelua ai le aso Lua ma le aso Lulu. O le po lea o se taimi taua foi lea. Ia ta loa le 7 i le taeao, ia faatoa faatino ai loa i ina. Lona uiga o lena aso, o le a lolotu uma le atunuu pe a se Aso Sa. Tasi le taimi. Tasi lava le taimi e fai le lotu. Lea o le a lolotu uma le 7. Manaia foi, o le tatou te manatua ai latou sa mua i malae. Ioe. Ma tautiga. Sa maumau ia le soifua ma le ola i le tausuega o le tatou saolotoga. Aua e le gata ia i latou sa i le taulaga, faapea foi nuu i tua. Toatele lava foi latou na faapologa, ia, ma taavao, no le sailiga o le Malo Tutoatasi o si o tatou atunuu. Tatou alofaga i luga o le upega tafailagi, ia, i le maimoa mai a nai o tatou paaga ma nai o tatou aiga, ia manatu lea foi ua i ai nai o tatou alofaaga mo lenei foi afiafi. Taua foi lenei vaega o le tatou polokalama, faasolo atu i le aso a taeao, ia, mo tatou alofaaga i le faamanatuina o le tatou Tutoatasi. Ana Kose, faatalofa atu foi i lua susuga, malo le tautua faatamalii. Ia, i lenei foi aso, o lo o feagai ai pea, ia, o lo o feiloai atu pea i nei Lower Hutt i Wellington i Niu Sila. Faafetai. Ia, le mafuta mai foi le susuga ia Mataio, ia o lo o faamamalu le matou Aso Sa i Ia na. Pago nei. Ioe. Ia o le Aso Sa lenei e Ioe. Amerika. Ruta Tauane, malo mo le polokalame. Ia, faafetai. Alofa atu mai AMR, Hawaii. Ia, o lou igoa Amerika, Hawaii, ia faafetai. Iulieta Taito, soifua manuia i lau susuga Tapuala, alofa atu i le Tamaitai Palemia ma le Malo aemaise le lua polokalame ma Laauli Soalepule, alofa atu foi si ou nuu o Manase. Malo faafetai. Farosa Muliauga Selii, Muliauga Selii, faatalofa atu Tapuala faapea foi lua vaa seelua, manuia le polokalame. Faafetai Muliauga Selii, faafetai le mafuta mai. Ia, Amerika Samoa, ma latou na o lo o i ai le Matalele Melford, momoli tele atu le alofaaga mo oulua ma le susuga i le faafeagaiga. Momoli atu alofaaga i si o matou tina pele ia Sopo Olive, Pata Falelatai, uso ma tuafafine ma fanau, momoli atu foi alofaaga mo le tatou itumalo. Tatou Malo. Mo le tatou Malo fou, Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, God bless, faafetai. Ana Kose, ese le manaia o le polokalame ua faatutuina mai e le Malo ua i ai nei. E aoga e silafia uma ai e le toatele o nai o tatou tagata le mea tonu o le sisigaina o le togavai o Samoa. Manaia. Faafetai, malo le faamanatu. Ataio, ia, faafeiloai atu ma faamalo atu ia le mafuta mai i lenei foi afiafi. Penatete, a. Ruta Tauane, taeao lo matou aso malolo, Memorial Day, aso tuugamau e manatu ai i latou na maliliu i le taua. Matamata atu ai, ia, le Manu Military Reservation, Red Hill, Hawaii, manuia le afiafi. Ia e sao, o le aso tuugamau ia le aso a taeao i Amerika Samoa ma Amerika. Flarosa na e fai mai, manaia le polokalame lea le Malo, manaia pe a live mai le taeao, le midnight. Ioe, live taeao. Kaga fagaofe ae sa fagapomu. Ia, atonu foi e sao foi. Ia mo le saogalemu. Ia, na e mafuta mai ia le susuga ia Ragimai Akalai. Latu i luga, mole. Ia, o Lepa Leo, talofa Tapala ma lou soatau, malo le tautua atunuu, alofa atu susuga i le faafeagaiga ia Semau, pe a o faagasegasea i le Koviti, alofa atu foi mo si o tatou atunuu, ia ma le alo atu i le 60 tausaga, faalogologo atu i Wellingtone, alofa mo oulua, faafetai. Ia, o le Papa Aiono Suamataia. Lea mafuta mai lenei afiafi, faafetai le polokalame ua mafai ona fesootai atu ai i lena itu o le vai. Momoli atu alofaaga i si o matou aiga ia Aiono Suamataia, Foua ma le aiga aemaise le fanau. Ia manuia tele le tou taliu, toe taliu atu i aoga. Take care and stay safe. O lenei o lo o manuia matou i Aukilani, Niu Sila, le alofi ma le fanau. Faamanuia le Atua, manuia faamanatuina o le fua o le Malo. God bless. O lena ua amata mea outou, ae manatua e alu le tausaga o faailoga le Malo Tutoatasi. We'll be there next year and the end of the independence. God bless. Manaia. Ah. Farosa number one Fagaofe pei o aso ia ia Samoa. Ah. Tavita Fuiava, Tavita ola mai Melebone. Tuai tai ma Sapau, malo le soifua i lau susuga, momoli atu alofaaga nai matua i Fasitotai ma Sapapalii, ia o lo o matamata atu i Niu Sila. Faafetai. Juliana Smith, manuia lava auaunaga o lenei afiafi, watching from Auckland, New Zealand. Farosa lava lea, faamanuia lua susuga, susuga i le faafeagaiga, manuia le polokalame, faafetai. Paulo Leataua, malo le soifua manuia i le lua vaa seelua. Sam Lio, malo le soifua manuia i lua afioga, alofa atu mo si o tatou Malo, alofa atu foi, alofaaga e avatu i nei Pittsburgh, Pennsylvania i totonu o le Malo tele. Folafolaga Seiuli, matagofie le polokalama mai moa atu i Amerika i uta. God bless you Samoa, faafetai. Pelenatete lava lea e fiafia lava e mafuta atu i le polokalame, malo lava le o le aso tuugamau aso a taeao. Ia, malo faafetai. Ia, Farosa le mafuta mai foi. Thank you from Brookfield, Melbourne, Australia. Ia, faafetai Farosa, alofa atu. Malo faafetai. Ia, e, le aso a taeao le aso e faamanatu ai ia tuugamau foi o fitafita le Malo, le atou sa maliliu i taua. Ah. Lau fitafita, ah. Ia, ae tele la ina faataua uma ai lava i latou ua maliliu. Ia, o lona uiga afai o lou tuaa, ia, o le aso lea e vali ai le tuugamau o le loomatua ma le toeaina, ave ai le teu. Afai o le toalua muamua, ia e faapena foi ona vali atu ai ma le, a, ma le tuugamau lena. Ia seasea la alu le isi e ave le, a, a faapea la ua toe fai le toalua, seasea toe manatua si fafine la ua alu. O le taua foi, e ese foi le manaia. Aua tatou i ai i lenei vaitau i le Koviti, ia ua toatele i latou ua fano le soifua i le Koviti. Ioe. Ia manaia foi e toe manatu ai foi, e ese foi lava le tautua a nai fitafita, ia ese foi i latou ua mamao le soifua, ia ona o le Koviti po o le faamai. Manaia. Ia, o lona uiga la e, o le aso a taeao e faamanatu ai e Amerika Samoa, ia a o le a tatou tapena ai mo le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou Malo. O le a liu atu mo nai o tatou faafiafiaga, ia ona toe foi mai lea o le tatou polokalame o le Sulu Lama, Faauolo Faaga Femolitai, tautua lenei e le EFKS TV, usi maia le maimoa. Thank you. 41 minute ua tea nei le itula e 5, ia maimoa mai lo tatou atunuu i nai faafiafiaga ia i le manava o feau ma galuega, aemaise nei o tatou matua matutua. Ah. Ia, ua leai le isi toeaina ma le isi logomatua, o lea ua toe maimoa mai i le taimi o faafiafia ai. Ah, ia aua pei o faafiafiaga ia o le taimi o le tutoatasi, ia faapea foi ia taimi o le teuila. Ah, ia taua lena o le tatou mafutaga, ia se i tatou toe vaai a o toe pese mai le toeaina i le taimi o laitiiti. Ia ma mea ai o fatuga faaleaganuu. Aua e pei o le latou lava lea fiafiaga. Seasea se tupulaga ona fiafia i fatuga faaleaganuu. Ae o le taua ia ona o fuaitau ma ae pei o le mafuaaga lena e ala ai ona ave i ai ia loto o nai o tatou matua matutua, fatuga lava ia e fiafia ai latou. Faamalo atu i ina i Mapuifagalele. Faamalo foi i uta i Tanumalala, ia, o falemai i totonu o si o tatou atunuu, o lo o aposia ai tofaga ma taomia le fala, le aumatutua ma le mamalu o le tatou atunuu. Faamalo atu foi i le auaunaga a le soifua maloloina. Ia, aua o lea ua tatou vaavaai atu lava i le faamai, ia, ua le oo i ai ma se isi o toe oti. A. Ioe. Pei ua ua tau ua tau lava e isi o le flu masani. I. Ah, ia a o la e i ai lava puipuiga. Ioe. Mai le Matagaluega e ao pea ona tatou tausisia, ia pe o le 2 mita, ia lea e i ai le ma 2 mita lea ma te nofo vava ai ma le susuga ia Tapuala i lenei afiafi i le tatou mafutaga. A o le afiafi lava ia o le Aso Gafua, ia, e faifaimalie. Aua lava e te gaoia tele, ia, aemaise lava oe lena e kuka, ia, ua e iloa foi lava le pace e pace ai le mea. Ah. Sa mamafa ananafi. Ia, na o sina... Aua o lea e tele le koko. Ah. Maua la le ipuki koko i le afiafi. Ma le faaopoopo. Ma sina alisa faaopoopo. Ia po o le koko alisa foi. Ia, ae ae a le tauga ananafi. Ia. Ioe. E toe Pao ai le afiafi o le Aso Gafua latou. Ia ma sina piti. Ae a faapea la lea na fai le faletalatala foi lele i outou tuafale, a, ua uma ai ma le kauga. A, Tama foi ia ua alu le aso o nofonofo. Uma atu le ki, alu atu ma le, sao loa le loomatua na, ua uma atu ai foi ma le paka ia a. O le mea, a ua talanoa foi, ua lava le talanoa. Alu le talanoa alu atu ai ma le ki, ia, uma atu ai ma le meaai, na e te vaai atu lava, e leai lava ma se gau alofa o se isi o le aualii ia. A o le mea foi o la e popole ai ia le tautua. Ne i te i foi ua oo ae faapea mai, sole, e se le alofa, la e vaai mai a la e saofafai atu. O le mea lena o lea e tupu i le tatou atunuu, ua tele le alofa. A o le tele foi o le le magafagafa le omai le la vaiaso. Aua e pei lava e iloa lava e le aualii, o i lava le spot e manaia, aemaise lava Aso Gafua, o lea e tua i le, ia, sao ai loa lea o le tatalo foi lea na faamatala e le aufaifale ikulona o le atunuu. A ku omai le aualii na, o fai lava ma masani, o atu i le afiafi, ia saofai mai le aualii ia. Fai loa le tatalo atu, le alii e, ia, o faapena lava i matou e feasiasiai. Ae a oo i le taimi o le meaai, e alu lava le tagata ia e ai lona aiga. E sao ai le lau tala foi sa fai ananei i le alii tapuai. Faafetai le Atua mo le gata. Talu ai, ua vaaia pea le faifeau, e matua le o atu lava le keni lea i le lotu. A o le tele ia o le faatoaga. E ai la ua ua u loa e le gata le vae o le toeaina, fufula ai. Manatua loa e le tama le faifeau. Ia na lea alu loa lana feau pe mafai ona sau e fai le tatalo. Ia ae sau loa ma le faifeau fai le tatalo na. Le alii, faafetai mo lenei gata. Aua ana le uua lenei tagata, e na te le manatua e i ai le faifeau. Ae pei o le, o le mea lena o lea e tupu. Ia, ae o le feafeai o le Aso Gafua, faifai malie. Faifai malie. Na foi la te i au ua e ona faasoloatoa, ae le i o le fua faatoa fai le Aso Lulu. Ah, ua la ua i le isi lau faapena. Manava atu a la ua fai mai si lou matua, e malie o lea la a amata atu sina mea le, ah, faamanatu ai foi le 60 tausaga. Leai, e le o le mea lena e taua. Manatua e i ai galuega taeao. Ioe. E teu foi lava e alu atu e. E te ua e tea matutu ai au kae. E i ai galuega e, ia, ma faapea na foi le aso tofi. Ioe. Ia, afai foi e fai ni fiafia i le aso Lulu. Na, o le fua. Ae manaia la le fai lava i lou fale. Ioe. Ua e te fealuai. I te i ua tatou sauni atu e sami le 60, ia ae tapena ane le aiga e avatu oe ua le aoga, ia ona o le soona fai o le soifuaga ma le olaga. A tatou alofaga i luga o le upega tafailagi ina ua 46 minute ua tea nei le itula e 5, ia foi nei tatou paaga lea ua mafuta mai, ia ma aumai foi o latou alofaaga ia mo lo tatou atunuu, ia aemaise ia o lo latou valevale alofa. Ia Kapeta Vaigafa, Talofa atu lua susuga e feau fia faalogologo atu lava i le polokalame matagofie. Fatu lua susuga alofa atu foi i si o matou aiga i Lotofaga, God bless, o lo o mafuta mai Timanuu. Ah. Ia o le papa i ono. Ia Tapuala alofa tele atu i Aukilani Niu Sila i le Tamaitai Palemia ma lana faigamalo. O le matua seki lava le polokalame o le fua. Faafetai i le Komiti o le fua ua mafai ai ona maua avanoa e o atu ai e asia aiga, nuu ma ekalesia. Ia, alolofa atu i le Taitai ia Tapuala ma le Susuga i le Faifeau. God bless Ekalesia. Faafetai. Ribano Ilalio, faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga, ia faapea foi Tapuala, malo lava mo le polokalame. Faafetai Ribano, malo lava le mafuta mai. Ana Kose, Lopa ma le moli ma le lole popo. E. Meaga sa faafiafia ai matou i aso o le sisigafua, e alu le taugalopa, ia, ma Faiga popo. Faiga popo e fai ai le lole popo. Ia. Ana, ua uma lena taimi. Ah, o le E logo to i ai le loli popo. Le o koe maua. Na o le loli popo a o le o koe maua se loli popo. Farosa Muliau ma Selii, manaia fuafuaga, e alu lava le pese, ia, ma faafiafiaga, e alu lava le pese ae le maua le aufaipese, a. Ia le host o le tatou polokalame, faafetai. Ia, na mafuta mai foi ia Nira Neru, ia faapea foi ia Mara Filo, manaia pei, manaia pei lava ua amata le sisigafua, faafetai mo le sharing. Se i tau vaai ane tatou alofaaga, o lenei e tuli le au faasalalau ma tatou alofaaga. Sole, ana kose faamolemole pe mafai ona ta mai le aufaipese foi lea solosolo pe a tusa ai ia ma le finagalo. Faafetai lava. Susuga Mataia o lea foi ua mafuta mai, ah, Penatete. Na ua amata le lua sisigafua ma manuia Manaia o faafiafiaga, alaalafaga, malo lava i le lua va seelua i lenei afiafi, God bless. Faafetai. Ia, o le tulaga lena, 48 minute ua tai nei le itula e 5, a o tatou i ai i lenei foi afiafi, ia, i le maimoa mai o si o tatou atunuu. Afoa Filemu Samuelu, malo le tautua EFKS TV, ia, aemaise lava Tapuala ma lou soatau, manaia lau faipese, nai viviga faa-Samoa, ia, e taotooto lava ma matamata atu i ai, ia, a o tatou i ai i le tatou polokalame. A o lea e matau atu ua tapena mai ia tupulaga talavou, ia, aemaise ia o aufaipese mo viiga o le Atua, ia, ma le faamoemoe o le itula e 6, ia, tulai le tatou tofi e taitai le tatou tapuaiga afiafi, Taumate. Le tatou tofi i lenei afiafi o le a sii le viiga ma le faafetai i le tatou Tapaau Sili i le Lagi, ia o le susuga i le Faafeagaiga mai le Ekalesia EFKS i Saanaputai, Susuga ia Iakina Alofaio, ia, paia lava lea aua le afio o Anapu ma ona alo e toalima, ia le gata foi lea o le maopu o le Tuiaana, ia paia lena o le tofi i lenei afiafi, ia o le a toto le niu i le tatou va tapuia ma le Atua, ia e ave le faafetai ma le faamanu, aemaise foi o le faamaualalo i luma o le Atua, ona o a tatou sese ma agasala faatasi ai ma o tatou manao, ia e talosia le alofaiva o le atunuu. Ta le itula e 6, ia o le tatou faigalotu, ia a lea la ni faafiafiaga tupulaga talavou, ia ma pesepesega faaevagalia, ia a o tapena o tatou loto ma tatou agaga, ia aua le tatou faigalotu i lenei afiafi. E uma le tapuaiga afiafi, ia e toe foi mai le tatou polokalame. Toe foi mai le tatou polokalame o le sulu aulama, e le gata o faaaliga, ia e faapea foi ia alofaaga femolitai o le malu o le tatou atunuu, ia ma le faamoemoe e faamaea le tatou polokalame i le itula e 7. Ae o lea ua tapena mai ia le sao tupulaga talavou, aemaise viiga o le Atua, ia ta le ono o le tapuaiga afiafi. Ausi maia le maimoa i le sao tupulaga talavou. Your love has taken over me. 'Cause I've learned to depend on you. I have confidence in you. In you alone, I put my trust. O le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei afiafi, se i o tatou tatalo. Manava maia lou Agaga Paia i luga o i matou nei, a o sauni avatu le tapuaiga i lau afio lo matou Atua. Toia i matou i lona mana, ina ia mafai lava ona fai o matou tagata ma viiga o lau afio. Fesoasoani mai i lo matou vaivai, ina ia o matou atoatoa ai. Fai ma viiga mea uma i lou suafa Iesu. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. O le tusi ua ou filifilia i lenei afiafi, o le tusi o Kenese i le mataupu e 42. O le a ou faitauina nisi o fuaiupu. Kenese 42. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua iloa e Iakopo ua i Aikupito Saito, ona fai atu ai lea o Iakopo i ona atalii, Se a le mea tou te fevaaiai ai? Ua na fai atu foi, Faauta, ua ou faalogo e i ai Saito i Aikupito. Ia outou o ifo i ai ma faatau mai ai ma outou, ina ia tatou ola ai, ae aua le oti. Ona o ifo ai lea o uso o Iosefa e toatino 10 e faatau saito i Aikupito. A o Peniamina le uso o Iosefa, na le auina ia e Iakopo faatasi ma ona uso, auā na faapea o ia, ina ne i oo ia te ia se mea leaga. Ua vaai atu Iosefa i ona uso, ona iloa lea o i latou, a ua fai, a ua fai ia i tagata ese o ia ia te i latou, ma ua tautala faasiasia ia te i latou. Ua fai atu ia, ua fai atu ia te i latou, Mai fea outou? Na latou tali mai ai lea, Matou te omai i le nuu o Kanana e faatau mea e ai. Ua iloa lava e Iosefa ona uso, a ua latou le iloa o ia. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ia ia te Ia lava le viiga e faavavau, e faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Fuaiupu e 7 i le tusi sa faitauina, o le a ou faaaogaina e fai ma matua o le lauga. Ua vaai atu Iosefa i ona uso, ona iloa lea o i latou, ma ua tautala faasiasia ia te i latou. Ua fai atu ia te i latou, Mai fea outou? Matou te omai i le nuu o Kanana e faatau meaai. O le manatu e fia faamamafaina, aua ne i o tatou faia se faaiuga i taimi o le loto tiga. Aua ne i o tatou faia se faaiuga i taimi o le loto tiga. O Iosefa, o le atalii lea o Iakopo i le afafine o Lapana e igoa ia Rasela. E lona 11 Iosefa i le faasologa o le fanau e toa-12 a Iakopo. Na auina e Iakopo lona atalii o Iosefa e alu e ave le meaai ma nai ona uso matutua o lo o galulue i le vao i le leoleoina o le lafu a le aiga. O i ina na agaleagaina ai o ia e ona uso, ma iu ai ina o latou pue ia te ia, ma latou faatau atu Iosefa i tagata Mitiana. Na toe faatauina atu Iosefa e tagata Mitiana i le tupu o Aikupito, ma avea ai loa o ia e fai ma pologa a le tupu o Farao. Ua mavae tausaga e 20, ona valoia ai lea e Iosefa le oge tele o le a faafeagai ma Aikupito i le lumanai. Na faailoa foi e Iosefa iā Farao le auala e tatau ona tausisia e tagata uma ma le Malo. O le auala o le a laveaiina ai i latou mai lenei mala o le a tupu mai i le lumanai. Ma o le laveaiina e Iosefa o Aikupito ma ona tagata, na afua ai loa ona siitia lona tulaga mai le pologa ma avea ai o ia e fai ma alii sili i totonu o le Malo. Na matua iloga ona mamafa le oge ma na aafia ai le vaega atoa o le itu o le atunuu. O le oge lena na mafua ai loa ona faatonuina e le toeaina o Iakopo lana fanau e toa-10 tama, ina ia o malaga i Aikupito o lo o faatau ai le tele o meaai, o le a maua ai se laveai mo i latou. O le malaga lena na faatoa toe vaai ai lea o Iosefa i foliga o nai ona uso, latou sa agaleaga ia te ia, mavae le 20 ma ona tupu tausaga. Ma o i ina na manatu ai loa Iosefa, o le avanoa lelei lava lea o le a ia toe tauia atu ai i ona uso le mea leaga sa o latou faia ia te ia. Faapefea ona o tatou iloa? Tatou te iloa i le molimau i le tusi o Kenese. Fai mai faaupuga a Kenese, na iloa lelei e Iosefa ona uso, ae le i iloa o ia e ona uso. O Iosefa lea sa latou agaleaga ai i aso ua mavae. Ua liliu ese foliga o Iosefa mai i ona uso. Fai mai lana tala faafeiloai, E mai fea outou? Talofa, o le fesili ma le upu a le tagata, e le i tea le loto tiga. O lea ua ia iloa lelei, o le aumalaga lea ua latou faafesagai, o nai ona uso ua silia ma le 20 tausaga o tetea. Ae a fua i ana upu faafeiloai, tatou iloa ai lea, e le i uma lava le loto tiga ma le loto ita o Iosefa i ona uso. O le mea moni, e leai ma se faigata ona faataunuu e Iosefa se mea leaga i ona uso, auā o lea ua ia saofai e fai ma pule i totonu o le Malo o Aikupito. E oo lava i le toe tauia e Iosefa o le leaga i nai ona uso, na o le pau lava le mea e fai e Iosefa o le upu ma le malelega, ona faataunuu lea e fitafita o le Malo lona manao. Ae faafetai i le tofa mamao sa faafoe ai lana galuega, auā o le mea ua mautinoa, o upu ma le leo o Iosefa ua pei se i o se tagata o lo o tau faasoasoa i lona mafaufau se faaiuga tau talafeagai e fai i ona uso sa agaleaga ia te ia. Na faatonu e Iosefa fitafita o le Malo ina ia tuuina atu i latou nei i le falepuipui. Falepuipui aisea? Tuu ia i ina se i tau folofolo malie lona ita ma lona loto tiga. E tolu lelei aso sa taofia ai ona uso i le falepuipui, ona tonu ai lea i le mafaufau o Iosefa, o le a tuuina atu ia ona uso e toe foi i lo latou aiga. Ioe, e le i faigofie iā Iosefa ona ia faia se faaiuga lelei, talu ai le tiga o lona loto, ona o mea leaga sa faia e ona uso ia te ia. Peitai, o le mea ua tatou iloa, o le mafuaaga na taofiofi umi ai e Iosefa ona uso, ma tuai ona faailoa atu sana faaiuga talafeagai, na sa fia malamalama Iosefa pe moni o latou loto. O a mai si toeaina, o a mai si outou tamā, o a mai le atalii o lo o faamuli mai. O lo o manao Iosefa se i iloa pe na lelei le tausiga a nai ona uso. O le tatalo a Iosefa i nai ona uso, omai inatou toe foi. Ua le gata i lena, ae na avea lava le mea ua faia e ona uso, ua fai ma aoaoga lelei mo lo latou ola fetausiai. O le feau lea a Iosefa sa taumafai e toe momoli atu, ina ua silafia e Iosefa ua faafiafiaina o ia i le tautua sa faia e ona uso i le tausiga o si o latou tamā. Ona ia tautino lea ia te i latou, omai inatou o. Le Iosefa lea e le o faamoemoe i se taui e faaleaga ai lona uso, a o le Iosefa ua fai ma laveai mo le aiga. Samoa e, pe le o le isi ea lenei faafitauli ua tele ina tutupu mai ai faalavelave matuia i nei aso. E le gata i totonu o le Malo, i totonu o aiga, ae faapea i le mafutaga i totonu o Ekalesia. O le fai o le faaiuga i le taimi o tiga le loto o le tagata. O le mea moni, o so o se faaiuga lava tatou te faia i luga o le loto tiga ma le loto ita, o lona tauiuga e iu i le faanoanoa ma le leai o se filemu. Ola mafuta i le Atua ma tatou taumafai e saili le filemu o le Atua, e faatonutonu folau ai lo tatou valaauina. Tatou faapei o Iosefa i lona loto onosai ma lona loto tele, e ui ai i le mea leaga sa faia e ona uso ia te ia, e na manumalo le loto faamagalo ona o le tagata e mafuta i le Atua. Amene. O le a tatou pepese atu i le pese ua saunia. Se i o tatou tatalo. Le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Agaga Sa. O le Atua e silisili ese la ua fio. Le Atua o lo o alofa mai ia te i matou i le alofa e faavavau. Ua matou i ai i ou luma i lenei afiafi, ina ua mapu mai le toatele i feau ma galuega o lenei aso, se i o matou tulivae i ou luma e momoli le agaga o le faafetai i la ua fio, ona o lou alofa ma lou agalelei mo i matou. Faafetai tele le Atua, o lo o tala manuia si o matou atunuu o Samoa, mai lava i ona taitai, faapea foi i Ekalesia ma lau feau ma lau talalelei, le aotelega o Samoa i ona tagata, matou viia ma faamanuina pea lou suafa mamalu, aua o lo o e tapuaaoina pea si o matou ola faatauvaa i le matagofie o mea e te faia mo le tagata. Faamalo faafetai i le Atua i lau foai o lea aso ma lea aso, o lou tamaoaiga ua matou maua, faaaoga ma maua ai pea lo matou malosi faasili, aua le faatinoina o lo matou valaauina o le ola nei. Faafetai, faafetai tele i lou faaaogaina o le soifua o ou tagata, aemaise foi o lau aufaigaluega i le feau i le talalelei. E ui lava ina tautino le faatauvaa o ou tagata, a o lo o e amanaia pea ma faatauaina nisi o matou ola faatauvaa. Matou faafetai tele le Atua i tofiga eseese o lo o matou o galulue ai, aemaise lava i totonu o faiganuu, i lau aganuu o lo o mafai ona fetufaai ma fefaasoaai, ua maua ai le filemu o Samoa. Matou faafetai e ui i le pesi o le faamai, matou faalogo i le loimata maligi i le tele o atunuu o le lalolagi, fano o le soifua o le gata i le aumatutua i nai tama ma tina, ae ua oo lava i nai fanau. E faapena foi i si o matou atunuu nei le Alii e, matou i ai faatasi i taimi o faanoanoaga, ona o mafutaga pele ua tatala le maliu ma le oti. Ae faafetai, faafetai tele le Atua, aua e te le o valaauina le toatele o le atunuu atoa. E faatotoe pea i matou e toatele, ia alagaina pea le viiga ma le faafetai i lau afio. Matou faafetai i lau talalelei, le talalelei ua matou ola mautinoa ai le lalolagi lenei. Aua o le talalelei o le manumalo, o le talalelei o le fiafia ma le olioli. Faafetai, faafetai tele i lou alofa tausi mai i so o se ala o matou o i ai. Manuia Samoa mai ona aotelega seia oo lava ina ia matou fanau. Lagona faatasi le agaga o le fiafia ma le loto faafetai. Matou faafetai i lou tamaoaiga o le laueleele, aemaise o le sami. Mea ia o lo o tua i ai ou tagata ma lau fanau, aua lo matou ola i aso taitasi. Lona tamaoaiga ma mea lelei o lo o e foai mai mo i matou, ia viia lau afio lo matou Atua. Matou faafetai, faafetai tele i mea lelei uma ua e faia mo Samoa ma le lalolagi atoa. Ia, tau ia ina o matou faapea atu le Alii e, ia ia te oe pea o le viiga o le faamanu ma le faaneetaga. Ia tumau le pule ma le mamalu i lau afio. Ae ua matou faamaulalo ma ua matou faatoese, matou tautino lo matou le atoatoa i ou luma. Ua e alofa mai, a ua matou agasala pea. O le matou tatalo le Alii e, se i e faapalepale mai i lo matou vaivai. O a mea ua matou sese ma toilalo ai, faamama ma faamagalo mai ia Samoa ma ona tagata. Fesoasoani mai lou Agaga Paia, tau toaluaina i matou, ina ia o matou taumafai e savavali i le alatonu ua e finagalo ai. Ia faamanuia mai lau afio le Atua, a o tapena lo matou atunuu mo lana faamanatuina o lona tutoatasi i le atoaga o lona 60 tausaga i lenei vaiaso. Ia o matou maua se aso fiafia, ia fai ma viiga o lau afio tapenaga uma o lo o tapena i ai lou Malo ma ou tagata. Matou tatalo foi, ia e faamanuia i le alu o lau talalelei, so o se vaega o Samoa ma le lalolagi atoa. Ia tupu ma ia ola lou finagalo. Matou valaau ia e alofagia mala ma puapuaga ma faigata o lo o feagai ma le lalolagi. Ia maua se vailaau e togafiti ai ou tagata, ina ia o matou folau pea i lou filemu. Ia o lenei afiafi ua mamalu mai, le a se taimi o le a matou mapu ma malolo i moega, ia maua se moe filemu. Matou alafai ai i le aso fou o muamua, matou saga viia ma faamanuina ai pea lou suafa mamalu. O le matou tatalo lea le Atua e, faatasi ma tatalo leoleoa o i le loto o le tagata lava ia, ia e faia lava lou finagalo paia, ae aua o matou loto. Matou tatalo ia mea uma la atu i lou suafa Iesu, a o le manuia, o le filemu, o le alofa silisili ese o lau afio le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ia tumau mai lea i luga o Samoa ma le lalolagi atoa, i lenei aso e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Thank. Faafiafiaga mai le autalavou e FKS i Matautu Falelatai. Ia, ua logo malie ma matagofie le maemo mai o le tatou atunuu. Ia, aua o lea ua soofauina le feau o le talalelei, ia e sili ona logo lelei le tapenaga a le auauna a le Atua. Momoli le faafetai i le susuga i le Tofi, susuga i le Faafeagaiga, ia aua le tapenaina o le feau o le talalelei i lenei afiafi, susuga ia Iakina Alfaio mai le Ekalesia EFKS i Saanaputai. Lea ua maimoa faafofoga le atunuu i le feau o le talalelei i lenei afiafi, malo tapena, malo sauni. Ia o le tatalo a le alaata, ia faamanuia le Atua i tofi ma tiute ua valaauina ai le soifua ma le ola e le gata i totonu o le nuu, ia faapea foi le Ekalesia i Komiti ua feagai ai. Faafetai mo tapenaga, e le gata foi o viiga o le Atua, aemaise foi o talosaga, ia saga faamanuina pea le Suafa Paia o le Atua i le soifua galulue, aemaise foi o le tatalo, ia aua le tapuaia o le alofaiva o le atunuu i feau ma galuega o lenei vaiaso, ia a o sauni foi i malologa o lenei afiafi, malo lava i le susuga i le feagaiga. Ia o le tatalo lena, ia ma ia maua nei, ia faapea foi le tatou polokalame o le sulu aulama, ia ofo alofa ma momoli atu o matou alofaaga, ia i lau susuga i le feagaiga faapea le faletua ma le nofo i alo. 2 minute ua tea nei le afa o le 6 i le maemo mai o le tatou atunuu, ina ia tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi, i latou foi o lea ua maua a tatou faasalalauga, ia, ae o lea sa vaavaai atu, ia, o lo o i luga o le upega tafailagi le tanoa a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Vitao Toalima, faamalo i le Paialii faapea foi le Susuga i le Faifeau le lua sa seelua. Faafetai i lau Afioga i le Tiakono. Tupu Muliau, matagofie le polokalame Tapuala. Alofa atu mo lo oulua vaa seelua, malo le tautua. Faafetai mo le logologo puealii o si o tatou atunuu. Faafetai le mafuta mai. Faarosa Muliau ma Selii, ia, ua leva na oki le loli popo. Ah. O Nasa Toalo Talatala, ah, Talaia. Talaia. Soifua manuia i lua susuga ma atagofie le polokalame. Alofa atu nei aiga ia i Siusega ma Manase i Savaii. Faapoi Lopaaulo, Tapuala alofa atu i le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta aemaise le tatou aiga o le FAST. Malo faafetai. Anakose talosia, ia aua ne i ai se faalavelave e tutupu mai foi i lenei vaiaso. Ia i ai le mana o le Atua i le faamanatuina o le fua a si o tatou Malo. Faafetai, manaia le faasoa. Ah, ia, aua e tatou te le iloa mea tutupu. Atonu Ia, tatou tatalo ia aua ne i ai ia peau vale o le ea, aemaise foi o le ala, ia, e ona tupu ni faafitauli. Ulalei Tavita Tuigamala, faatalofa i lau susuga faafeagaiga taumate faapea lau Afioga Tapuala, malo lava le galulue. Ese le manaia o le polokalame ua malava i Samoa, aemaise le tatou polokalame masani, alofa atu. Faafetai Ulalei. Paoesea Talafaaoti Ioane Samoa, Viia le Atua, faafetai mo le polokalame matagofie, alofaaga e avatu nei Seattle i Washingtone. Malo faafetai. Le mafuta mai ia Tupu Muliau. Ia, feau na mo le tatou tofi, faafetai mo le tapenaga, aemaise foi le fatumumu mai ia Mataio. Ia, lau fofoga fiafia, ia Teresa, faafetai. Lea e tali ia ia ana kose le loli laau. Ah, sisi o le loli popo la e ua tanu i lalo o le ulu. Faarosa Muliau Maseli faatali atu mo le Sisigafua a Samoa. Taimi muamua ua sisi ae ai le tagavai, le tagavai e le Afioga i le Tamaitai Palemia muamua o Samoa. Ia, ua sao e pei o le Afioga i le Palemia lea o le a ia faatautaia lea vaega taua o le sisigafua. O le sisina ane lea o le tagavai, e manatua foi o le tele lava tausaga a le o le Ao Mamalu o le Malo, o le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia po o le Palemia foi. Ia, lea la o le a sisi e le Afioga i le Tamaitai Palemia. Vaavaai atu i luga o le upega tafailagi nei, taumate o lea e i ai le faasalalauga a le Palemia. Manatua foi o le aso a taeao e uma ai le isi piliota o le vavao foi lea a tatou. Ia, ma o le tulaga la lena e a Tupu Muliau, seki le tatou TV faasalalau, ia, best regards from Tupuse Muliau Maselii mai Brookfield i Melepone, Victoria. E pei o le tulaga lena sa i ai, vaavaai atu i luga o le upega tafailagi, ia, o lo o Ia, o le tulaga foi lea o le o le tuu mai le tatou camera o le tatou polokalame o le sauniga o le saunoaga a le Palemia i le tulaga o le vavao. Ah, pei ona i ai ia le ia le faamai, ia aemaise lona talatalaga o tapu o lo o i ai i le taimi nei. Ia, pei lava o lea ua tatou see atu i le lanu samasama. Ah. Ia, o lea la e faailoa mai e le Palemia, ia o le a tatala ma ua faataga foi alo ma fanau iti i nofoaga faitele. Ia, aua o le mea lea sa i ai sa taofiofi lava. Ia o lea foi la i pisinisi ma le tele o auaunaga lea ua tatala i le Aso Sa. Ia, ae manatua foi lea sa vavao foi ina ua faapea mai nisi e le tatau ona tatala i le, a, o le mea sa sau ai. A o lea sa faamanino lava e le Palemia ma le Faigamalo, e leai se Tulafono o le mea o le Tulafono faa-Koviti lea na tapu ai mea o le Aso Sa. A, lona uiga, tatau lava ona tapena se isi Tulafono pe a faapea e finagalo le atunuu, taofi uma lava mea uma i le Aso Sa. Ae pei o lea tatou te i ai i le vaitau o le Koviti, ia o i ina lea sa afua ai le tulaga o le taofia o auaunaga ma vaega uma i le Aso Sa. Ia, o le faamoemoe la e amata atu i le aso a taeao, ia ma le faamoemoe faatoa maea pe faaleaogaina lea fuafuaga ua faataoto mai e le Malo i le aso 28 o Iuni. Fa vaiaso lea o le a tuu mai ai e mataitu, ma o lea ua amata ona talatala ia le tele o femalagaaiga, ia a o lo o taunapa mai pea ia le Palemia ma le Malo tautuana ia lo tatou taumafai lava e puipuia i tatou lava. Ia, aua e galulue faatasi. Ioe. Ia, ua a tapunia foi, ia ua tomumu. Ua tomumu. Ia, lea la ua tatalo, ia aua le toe tomumu, ae tatou galulue faatasi. O le soifua maloloina lava, o le pei lava o le mau e masani ai soifua maloloina, e sili lava le puipuia. I lou taumafai lava o oe e puipui lava oe ma lou aiga, e ala lea i le utagia o faasalalauga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e pei ona i ai ia le tatou vailaau fululima ma le talifofoga, ia ma le 2 mita, pe a faapea e te afea nofoaga faitele. Ia ae afai lava o si oulua pausisi pei o maua ma le susuga i le faifeau, ia, o le a le mea e popole ai? Pau le mea taua, ia uma tui. Ia uma tui. Tasi foi lena vaega o lea e faamamafa mai i le saunoaga a le Palemia i le afiafi nei, o oe lena e te faauliulitoa lou finagalo e leai se tui, o le toatele o i latou ua maumau soifua i le faamai, o i latou e le i faia ni tui. Manaia ia o le faasoa, le pe a tatou silasila i le faasalalauga a le Matagaluega, e i ai le faasoa a se tasi o tama faifeau lea e aumai. Na e fai mai tatou tatou te saili i le Atua e puipui tatou. O a o le o le aona o le Atua lea e ala mai le fomai. Le fomai. Ia ma le Malo, e ala lea i le avatu o togafitiga, ia ma fautuaga. Aua e i ai le iuleo lea e faalogo e, e tau le tuia tatou. Ia, a o le a le mea e leai ona tui tatou fanau i le taimi e fanau mai, puipui mai i faamai. Ia, e leai lava ma se eseesega, aua sa tui uma mai lava tatou, tatou laiti. O le tui o le tasi masina, o le lua masina, ia faasolo lava i luga, ia o le tui o le misela, e leai lava ma se eseesega ma le tui. Tui lava o le tui. O le tui lava o le tui. Ae pei o le tulaga lena ona ua maoae foi le malamalama o nisi. A o le mea la e sili ona faigata ai, ia ua pei ni tagata ese pe a o i nofoaga faitele. Aua e le mafai ona alu i totonu o le faleoloa pe a leai se pepa tui. Aemaise lava la le falemai. E fai lava nofoaga uma, a o le alu la lea i le falemai, e le mafai lava ona e alu i totonu o le falemai e aunoa ma le pepa tui, ia, ma le talifofoga, ia ma fai lau test. Ia, faamalo atu ai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, i latou ia o lo o galulue i le ao ma le po. Ia o la ua tapena mai foi le sifi o le afiafi. Ioe. Ia aua o la ua manava atu nisi, ia a o la ua tapena mai foi le afiafi ia. Ia, latou o lo o galulue aua le malupuipuia o si o tatou atunuu, aemaise foi le vaega a le NEOC, ia ma le Ofisa o Leoleo, le Tinei Mu, latou ia o lo o galulue 24 itula i le aso ma le aso. Ia tau foia faafitauli aemaise foi o le malupuipuia o si o tatou atunuu, malo lava le galulue, malo le faatoatoa, malo le onosai. Ia e le faigofie, aua e i ai nisi o i latou ia ua au i le 3 aso o faigaluega, 2 aso, ia e le i vaai lava i le fanau aemaise foi o matua. Aua le tau faapea le saunoaga ua au i le 3 aso e le i taeli. 41 minute ua tea nei le 6. A lea ua tapena mai nai faafiafiaga, ia se i vasai ai foe o le tatou polokalama, toe taliu mai faaauau tatou alofaga femolitai ma le faamalo i le manava o galuega. Usu maia le maimoa i faafiafiaga o le sulu aulama. Petelo ma Sumeo, ia sa galua nonofo lava lua gao ae le omai ia o lea ua faatali lava. Petelo ma Sumeo! Half time brownies. Alo. Alo. Oh, fea lea e te vili mai ai? O lea ou te vili atu i nei o Kinani. O fea e te manao i ai? Paradaiso. O le paradaiso lea. I, o le sao le mea lea e te vili mai ai. E te manao i le paradaiso pe te manao i se isi mea? Ou te manao i le tagata lea e faigaluega i le paradaiso. O ai lea e faigaluega i le paradaiso i le aso lenei? Lelei ua e vili mai. O Iopu lea e tiute, a? Oi, hi uncle. A? Hi uncle. O ai lea e telefoni? A? O ai lea e telefoni? O ai foi nei o Mary. Hi Mary. That's my niece. Mary, o le a mea ua, le a mea ua tupu? Leai o lou uncle lea ua oti. Mau mala, o lea matou te fetanisi ai na lavea i Lavea le a? Ua soa i le avaava. Malo e taele. A? Alo, malo e taele. O latou taelega ma tamaiti i le sami ae te ua vaai atu ua mau ai le avaava i le patu. Uncle! Uncle! Mary ai. Alo! Alo, Mary ai. Mary Lou! Se i onosai mai lava i le telefoni a. Uncle! O ai, o ai foi lena ua sau? O ai foi nei o Mary. Hi Mary. Se Samoa po o se palagi? A? Samoa po o se palagi? Leai o le Samoa. Ua lafi lava le tou vili. Half past. Faalogo lelei mai, aua te taalo i le telefoni o na e te vili mamao mai. Leai o le matou telefoni e fai ma pei o tauila ai ou vae. Mary, Mary, Mary. Mary Lou Matiasi. Mary Balloon. Fai mai o Mary Balloon. E uncle. Mary Lou a. I Lou. Ia, lea ua sau. Ua o atu la Mary Lou. Lea ua sau lona agaga, o le agaga, o outou na tou te fekanisi i ina, lea ua sau lona agaga. I lea matou te fekanisi ai. O ai le suga? Oh. Kuku ese le telefoni o na e sau lou leo i luga o le telefoni. A na e sau le manogi o ou gutu i le telefoni lea. Uncle! Uncle! Iopu. O Iopu, o Iopu. Au ke soga manava i le telefoni o lea sau le, o lea sau lou kasa i i. Kua masau kele na manava. Alo? Alo? Ia, aua tou te toe popole, lea ua sau lona agaga i luga nei. Le matou te popole nei te ua le sao. Pole fua. Ia, hi uncle. O oe lea o Mary. O au o Makiasi. O ai ea outou lea e oti ai? O Makiasi. Makiasi. O le agaga o Makiasi lea o sau. Ia lelei Makiasi. Malo lele. Ia sau. Toso mai i. Ua e vaai atu i moli emoemo ia Makiasi. Sole, o nei e feoai mai. O luga nei. I. Na o le fiafia. E sao lava lau pupula atu i tagata nei e leai ma se isi o, e leai ma se isi o fiafia na o le nonofo lava. Ae se i sau foi se isi e tau ai mai tau ni tai 20 tala. Lona uiga, lona uiga, o ai foi lou, Iopu? Iopu. Iopu. Oi. O lona uiga o agaga uma nei ua omai ai nei nofonofo ai ua le La ua taga'i atu ai. O agaga. Fai mai foi le tala la e pa i lalo i fogaeleele i lalo i le i le lalolagi, a oti gaga sau le ofu paepae ae nei ofu pulepule uma. O le aai nei o aai o agaga leaga a. O le a le mea e feofeoai ai isi agaga la? E lona uiga o le olaga lea e ola mai lalo lea pei e aumai ai nei, omai a ufua lima o isi agaga ma ma tata'i solo atu ai aga iu lea ma o atu ai. A, aua o le mea foi lea e tupu i lalo. E a foi nei, e ua e le isi lima o le isi tagata ma o ai a, a lea foi e fai ae nei le aai o agaga. A, e fagagau ia agaga i luga nei. Leai, vai oe, mea sili ua e sau. O lau fesili atu ia te oe. Ei. Talu ona e soifua i lalo, sa fai ni au mea faalelotu? O le matua ou tautua faamaoni. Totogi au sefulu ae, o au paketi, Na faapefea o au na e? taulaga anatogi. Ua e vaai atu i le sau a le moli, e iloa atu lava i le sau a le moli. Le vave o lau sefulu ae po o le vave o le... E faapea amio nai e. O lou agaga na O le a lea mea alii? O le pusa na e feula mai ai agaga i luga. Oi se sao. Ua e vaai le omai O lona uiga ana sau ai faapea le agaga o oe a. O a, na faafefea na aafia oe i lalo ua sau ai lou agaga? Leai, o le matou taelega ma si au fanau na fai i le sami. Ia. A ua tea lau fanau pe ege au o se isi. Ioe, na ona lua o ege ua atu o le avaava le mea lea. Ioe. Ua ou fiu e tafi ese ma lou ie le mea. A la e mau lava oe o vaai atu ua ou vaivai ai. A o ia na E a? O ia na na avatu i lalo e sa na latou faia le mea faapena. A na ua Oi na tufa atu i luga nei nei ai lalo. Iopu, Iopu, aua e te tala pepelo oe. E, vaai oe ne te ua e aia le mea lea. Ia ua lelei. E tau ai atu le logi ia vau. Ua lelei. Sau se taimi. Iopu, tau tala sao mai lou fofoga. Sau se Ha? Sau se taimi faamasino oe. Ae se aga o Oi ala e mea lea ma fea kau. Sau se taimi leaga o au lea o le a ou manava. Ae le isi au tiute. I. Oi ia tofa Iopu. Ia. Fa soifua. Alo. Alo. Toe 10 minute ona ta lea o le 7. Ia, nai faafiafiaga sui fefiloi le maimoa mai o le atunuu. Ia, i lenei foi afiafi i le polokalama o le sulu aulama. A o le foi ina ia tatou alofaga taumate lea i luga o le upega tafailagi, ia, a o le i faamaeaina le tatou polokalama, ia, ona o nisi o polokalama faagasolo i luga o le tatou alaata. E faafeiloai atu ai ma faamalo atu, ina ia tatou paaga o maua mai a tatou faasalalauga, fea lava le tafa o le lalolagi o lea te maimoa mai ai, ia, ma te ofo alofa atu. Ia, ana kose lava lea, a, mana le upu momoli mai i le Afioga Paia a le Atua i lenei afiafi, ia, viia le Atua, ia, o le tatou tapuaiga afiafi. Iokapeta Vaigafa le amen mai. Ia o le tapuaiga lava le afiafi pei ona saunia e le Susuga i le Tofi. Oto le Lofi, matagofie le tapuaiga i lenei afiafi, malo faafetai, folafola i le susuga i le faafeagaiga ia Iakina le Faio, manaia siufofoga o le aufaipese, faamanuia le Atua, lau susuga ma le faletua ma le Ekalesia i Saanaputai. Aoga Fou Lalogafau. God bless you, Minister Alfayo and the lovely choir. God bless you all, Saanaputai Congregational loves you all. God bless. Malo faafetai. Maua mai foi ana kose, faafetai tele lau susuga i le Sa Levi mo le sauniga ia faaleaiga lenei afiafi. Faafetai foi i le siufofoga malua lau faipese, ua viiga le Atua. Ia, manuia le toe tuumuli atu i luga o ala ma le filemu. Malo faafetai. Ia, le mafuta mai ia Tulifoaina Taa. Ia. Ia. Ulalei Tavita Tuigamala, aise e le talia le Malo o le Atua faapea o se tamaitiiti, e le sao atu lava o ia. Momoli atu le alofaaga i fanau, manaia o outou siufofoga, faafofoga le Atua, God bless you all. Faafetai Ulalei, faafetai le mafuta mai. Manaia, taua tele. A le fai o Jenisau, faafetai mo le tapuaiga i lenei afiafi. Faamanuia le Atua ia te oe ma le aiga alofaaga mai lou kas i nei Sydney. Faafetai. Ia, Vaimama Tuaumu, manaia le polokalame. Jordan Tino, faafetai mo le tapuaiga i lenei afiafi. Alofaaga mai Washington DC. Ia, aua e lua koe ngā Washington. Selafina Saili, faamalo mo le polokalame, faamanuia le Atua, manuia le afiafi, alofa tele atu. Le Papa Iono Suamateia, alofa atu Puala ma le faifeau, momoli atu, ia, alofaaga i le susuga ia Reverend Uta Muaulu, ia, ma le tina o le galuega ia Feula ma le nofo alo i maua pea le lagi e mama, ia, maua pea ia te oulua le soifua manuia, Matua faaleagaga manuia le faailogaina o le fua. God bless. Faafetai. Faafetai. Le mafuta mai foi ia I lei faalili. Ia faamanuia atu le Atua i le Tamaitai Palemia aua le sisiina ae o le fua o le saolotoga o le Malo Tutoatasi o Samoa. E i ai lona filemu ma le fiafia i si nai o tatou tagata. Malo faafetai. Ia, Salesa lena e mafuta mai. Ia, faapea foi ia Tauasa, Peace Smith. Ia, soifua manuia le lua susuga matagofie i le polokalame. Tafaese i Lalio, talofa Tapuala, manuia le polokalame i lenei aso, alolofa tele atu. Malo faafetai. Ia, o lea ua vaavaai atu i le upega tafailagi ma mafuta mai o nai o tatou paga, toe 7 minute ona ta lea o le 7. Momoli atu alofaaga mo le aso soifua le tina ia Vaituutuu. Ia, Anastasia Faalili, se tasi o paaga le tatou televise. Ia, agalelei atu le Atua ma toe faaopoopo nisi tausaga se tele mo oe le tina. Ia, o lo o momoli atu alofaaga i Samoa nei, aemaise le aiga Toi Levi i Saleimoa. Ia, faapea foi aso soifua uma i le aso taumate. Ia, pei ona i ai le aso soifua o si ou grandma i le aso i Niu Sila, 84 tausaga. Faafetai i le Atua i Lona agalelei ia te oe le tina. Faafetai mo upu timai, ia e matimati ai le matou ola o tuputupu ae. Alofaaga, momoli atu i Samoa nei, ia, i si ou alo i inei i Samoa nei, ae faapea foi ia fanau a lau fanau, ia ma fanau fanau a lau fanau, ia e pei ona i ai i inei i Samoa. Alofa atu ia te oe le tina, ia se taimi tatou toe feiloai, ia pe a maua se pasese. Manaia. I atunuu e mamao, ia e le gata i lea, i latou uma ua faamanatuina o latou aso soifua i le aso, ia i ai le agalelei o le Atua. Faafetai ua faaopoopo se isi tausaga o le ola, aemaise o le o faamanuiaga a le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Faamaise le agaga o le Atua ia i latou o lo o maua i mafatiaga ona o le valaau paia a le Atua, ae ona o le tatou taimi faatulagaina, ta le 7 e maimoa i le Samoa Taulogologo, afa le 8 e maimoa i le polokalame o le Lauao Sinasina. Ae faafetai tele i le tautua a le MCIL, Papa's Instant Coco, faapea foi le SOS o tatou lagolago ia o lenei afiafi. O le a fou taalolo lo ma vaa ma le susuga i le feau, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao. Manuteleina lau faasausauga i lenei po Samoa. Ia, faafetai. O le a se upu ma se gagana ua paopapa i lau maimoa faafofoga i lenei afiafi, ia matua atu lava i ina. Faamagalo o maua tagata faatauva. Ia manuia tele lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le aso fou a taeao, pe a ulia se ola ma se malosi. Manuia faasausauga totoe o lenei afiafi. Tofa soifua. Tofa soifua.